Kaum nyang keulhèe phon ubé rumoh, sabab geumamoh hareuta riba. Kaum nyang keulhèe pruet tanyoe ubé rumoh, ubé balèe nyan singoh pruet uroe kiamat. Pakon? Sabab tapajoh riba. Masa lam donya tanyoe tapajoh riba, singoh pusat tanyoe éh noe éh jalan keudéh. Singoh taturi seupô pusat, pusat Teungku Munir Panton. Tatangieng seupô pusat, pusat Teungku Haji, Teungku Haji pajoh riba, Teungku Haji bangai nyan. Inoe hana bak lôn keudéh. Maka oleh karena demikian, ureueng nyang pajoh riba, nyang geukheun riba, cok 1 juta bayeue 1 juta 2, nyan riba. Cok padé saboh umpang bayeue dua, nyan riba. Cok péng koperasi jalan. Neuturi. Koperasi jalan nyan, wah, tacok péng 500 ribèe, habéh tatôb 600. Riba. Ureueng nyang pajoh riba lagèe geumeuzina ngon ureueng syik di dalam Masjidil Haram, naudzubillah, summa naudzubillah, dosanya luar biasa. Maka bèk pajoh riba, uroe kiamat singoh pruet geutanyoe ubé rumoh. Kaum nyang keupeuet, lidah geupeusuet, sabab brok nyang tingkot masa lam donya. Kaum nyang keupeuet lidah geupeusuet lé Allah, brok nyang tingkot masa lam donya. Meunyoe gob hana beutôi bak geutanyoe, droe nyang beutôi, gob hana beutôi. Asai ka na gob nyang mewah, geutanyoe ka sijok seu-uem teuh. Gob bloe kipah angén, tanyoe nyang leupie. Gob bloe kulkas, tanyoe nyang sijuek. Gob bloe jeupara, tanyoe nyang gila. Nyang ba udeb dalam donya. Maka singoh uroe kiamat tanyoe geusuet lidah lé Allah. Geuiktikeuet teuh keu gob, asai lewat gob tapeugah, asai ka lewat po nyoe peugah, lewat po jéh peugah, duek tumpôk peugah, Kak Mah, Kak Cam, Kak Nabon. Peugah keu gob. Kheun Kak Mah, "Baroesa pun teupeue droen, hana kuteupeue lôn, hana kapeugah lom." Kak Mah kheun keu droen, "Udah," kheun keu droen, "juléng geupeugah na mata." Kai kheun keu lôn juléng. Ah, beudôh lom, beudôh Kak Cam peugah lom bak Kak Ti. Ah, ilôn baroesa kan, bak kulewat-lewat hana kusengaja, ipeugah lé si Nabon, "Droeneuh kok khèh bèe geutiek nyoe." Nyan ka, dalam keuhidupan lagèe nyan singoh uroe kiamat mi, meunyoe geutanyoe galak teuh tapeugah haba upat lagèe nyan, lidah geusuet lé Allah singoh. Beutateupeue lé geutanyoe, ureueng nyang mupat nyoe geukira keurimue bak punggong leumo. Hamidun Hamajid keurimue bak punggong leumo. Saban lagèe geutanyoe meunyoe hana tatem jak beuet. Nyan meunyoe hana tatem jak beuet geukira keurimue bak punggong leumo. Berdasarkan hadis Nabi neupeugah, "An-nasu nau'ani, alimun wa muta'alimun." Manusia dua boh bagi, ureueng beuet ngon ureueng seumeubeuet. "Wa ghairuhuma hamidun hamajid." Selain daripada nyan keurimue bak punggong leumo. Maka beuna lé geutanyoe di dalam manusia nyang neukira lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaum keulimong lagèe bèe bangké, sabab meujudi masa lam donya. Kaum nyang keulimong lagèe bèe bangké, sabab meujudi masa lam donya. Jinoe hana lé judi model péh batèe lagèe jameun, ék nam, ék kah, ék makah, ék makée, hana lé ata nyan. Jinoe ka na judi online. Online ikheun? Keunae reklame pakai online juga murah, bikin lomba 1 rupiah. Mari silaturahmi, ayo pakai kartu IM3, murahnya tak terganti-ganti. Nyan awak promo badan ubé tông. Nyan meunyoe na ngieng ata nyan. Ka, jinoe game macam-macam game. Game chip. Waroteuk iteubiet game cok. Nyan bak chip nyan pih syèe geupeuhieng lé nèk. Bé raya geuhieng nèk. Meureumpok bé, bé padum? Bé berarti bui meureumpok. Nyan ka. Na game-game Free Fire. Ipeulalè aneuk miet. Idéh bak lôn lagèe nyan, inoe lagèe nyan. Ka sok nyan, sok nyoe, sok jéh hinan. Até ta-eu bantuin bro lé. Teungoh lam kubu hana soe bantu. Jinoe jeuet meulalè ju nyak lam donya ngon game. Óh lheueh nyan, Na judi lom jinoe, judi PUBG. Game PUBG uroe teuk iteubiet game PUBMai lom. Maka luar biasa ka abu-abu ipeureuloh generasi geutanyoe. Rot game online jinoe jipeureuloh. Maka nak bék reuloh aneuk geutanyoe kiban cara. Gohlom tamat sikula SD bék ilée bloe HP. Tamat SD jok bak beuet laju. Jok bak Ayah Min cot drueng, jok bak Abu Kuta Krueng mantong geubi sehat lé Allah, mantong geubi panyang umu. Jok bak dayah Abu Tu, walau Abu Tu hana lé, na aneuk gobnyan jinoe. Jok bak dayah Abu Lhok Nibong, na Ayah Kir jinoe mantong inan. Jok bak dayah Abu Paya Pasi, na droe Gabu, na aneuk geuh Teungku Yusuf, Teungku Muhammad. Jok keudeh bak dayah Ayah Leugo Peureulak, na aneuk geuh Akhi droe geuh inan. Maka keunan tajok aneuk. Bék sampai lé geutanyoe aneuk nyoe han tatem jok bak ileumé agama Allah, maka lagée nyan singoh akan jeuet keu generasi-generasi maén judi. Meunyoe ka jiteupeue maén judi lé aneuk droeneuh, nyan óh watée geubangkét singoh uroe kiamat, bée badan lagée bée bangké, leubeh khét bée badan nyan lom. Maka, kaum nyang keunam ka hana ulée, sabab teumimpék deungon meuzina. Kaum nyang keunam hana ulée, sabab teumimpék deungon meuzina masa lam donya. Aneuk droeneuh meuzina, leubeh-leubeh jinoe pergaulan bebas sekali. Jalan cukup gét-gét ka. Aneuk droeneuh neubiarkan ijak, droeneuh geukira keu gayus. Aneuk droeneuh ijak ngon rata gang jeuet, ikheun lé aneuk neuh, "Mak, Bang Lah eunteuk geujak." "Bang Lah teuk?" "Bang Lah meulasah drang." "Eunteuk, Mak." "Ha, ka ijak ka keuh, kiban tapeugét teuma, jak tueng droe keuh. Ijih nyang hana droe keuh sit tapok kheun." Trok keunan Bang Lah u rumoh, gong, ngon Honda Sport nyoe ijak. Ladôm ngon King ijak. Kheun lé mak, ikheun lé aneuk bak mak, "Mak, ka trok Bang Lah ipak éh." Ka trok ka yue ék u rumoh. Ka yue ék u rumoh si Lah. Geukheun lé mak, "Nyan Lah, ka kamé adoe keu bék treb-treb that beuh." Iseuôt lé nyak Lah, "Hana treb ma eu, dua goe treb sagai." Icok iba keudeh. Hôi ba Pasi. Lheueh jipuwoe dari Pasi, si dara lagée keubiri. Peubuet keudeh u Pasi jak pajoh boh giri. Troh keudeh u Pasi na u muda lom, u muda lagée nyoe, ha. Ya, lagée nyoe u muda. Nyoe silang sikrek dua nyoe dara itarik. Prop, itarik lé sagam. Ék goe sagam kumat bak silang. Ibeudôh itarik lé aneuk dara lom, prop, itarik. Peue ikheun lé si dara, "Bang, kok mangat muda uroe nyoe?" "Peue mangat mak, ék goe sagam kon tamah leumak." Lheueh u muda ka kacang lom. Ikheun lé aneuk dara, "Bang, kacang." Ka ibloe kacang lom lé sagam. Sagam péng pané, péng jak ék, jak keureuja keurontok. Péng jak ék u. Ijok keu aneuk droe aneuk. Aneuk ka lheueh kacang ikheun lom, "Bang, jagong." Ka ibloe jagong lom. Lheueh bloe jagong, cok ka abéh pajoh-pajoh jagong karab seupôt ipuwoe lom, singoh iba lom. Pokok jih aneuk agam, aneuk muda, buet jak keureuja keurontok, péng abéh keu aneuk dara, jép u muda. Ha, peue kheun nyoe? Saboh pipet dua, dalam pipet terdapat tai gigi, tai gigi. Ha, indah sekali. Nyoe yôh gohlom meukawen, nyoe meunan. Óh lheueh meukawen hana lé singoh. Meunyoe jinoe yôh gohlom meukawen, "Dek, kau bagaikan bulan, kau bagaikan bintang, kau bagaikan matahari." Singoh óh lheueh nyan, hana lé ata nyan, "Kau bagaikan meuruwa." Aneuk dara, teukeudi aneuk agam kan irayu droeneuh nyoe neubalah ngon pantôn beusakét that saboh. Dikheun, "Adek, kau bagaikan permaisuri, kau bagaikan bintang yang berkelap-kelip di tengah malam. Aku sangat merindu dirimu, Dek." Nyan neubalah, peue neubalah, "Bang, keumbang mawar, keumbang cot uroe, keumbang panjoe, keumbang lam lungkiek. Até lôn seunang malam ngon uroe, tinggai dudoe droe bang maén dungkiek." Nyan meunan balah. Oi balah lom lé si agam, "Dek, lôn nyoe kon gata sapeue kon, lôn kok sayang keu gata." "Dek, jalan-jalan ke kota Alue Putih, bawa uang dalam kih. Kalaulah ada adik cinta pada Abang Putih, Abang Putih akan beri péng-péng yang na dalam kih." Nyan neubalah droeneuh, "Bang, enak-enak rukok cong, leubeh enak rukok Gudang Garam. Cintaku pemuda zaman sekarang, yaitu Bang Mae Cong." Ya, kah. Nyan meunyoe lagée nyan neubalah hai balah lé. Pakon mi aneuk droen dipeubuet pergaulan bebas? Karena pakon neumeuzina? Karena gaul bebas, rata, lungkiek kana jalan. Jinoe jalan cukup lagak-lagak, jalan elak kop lagak, taeu aneuk dara ilikot ngon aneuk muda, nyan galom trok keudeh u Kuala Lhok Peuuek keudeh, keu Pantai Ungu keudeh, Pantai Oreng, nyan bak teungoh jalan. Han padé? Ha, jaroe. Nyang laén. Pokok jih, aneuk dara lagée asée tukoh iku likot.